זאגט די הייליגע משנה, אונז האלטן מיט די משנה דף י"ב עמוד ב', עיר שיש בה עבודת כוכבים, ס'איז א שטאט וואס איז דא דארט א פעסטיוואל, און אין דעם שטאט איז די income פון די פון דעם ס'איז דא איינע פון די, יעצט דא א גרויסע פעסטיוואל וואס מ'טוט איז אז ס'איז דא אסאך booths, יא, ס'איז דא די shops, און די income פון די פון די shops איז דא א tax וואס גייט גיין, יעצט again מ'רעדט אויף יום אידם, אויף די טאג, די טאג איז די income, איז דא א tax וואס די tax גייט צו די צו די עבודה זרה. און יעצט אין אזוי ווי אין אזא אין אזא מין situation איז דא חנויות מיותרות, דא חנויות שאינן מיותרות. ס'איז דא shops וואס ארבעטן מיט, ס'איז דא shops וואס celebrate ן, און זיי האבן כל מיני flowers און lights אינדרויסן פון די store, און זיי האבן decorations, און דו ווייסט אז אזא store ארבעט מיט, און נאכדעם איז דא stores וואס ביי זיי איז א געהעריגע זונטאג, ביי זיי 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 זענען נישט involved בכלל. so די tax איז לכאורה גייען קומען פון מענטשן וואס worship ן, יא, זיי זענען מענטשן וואס, איז דאס איז די מעשה דא, ס'איז עיר שיש בה עבודת כוכבים, ס'איז דא דא א פעסטיוואל היינט, והיו בה חנויות מיותרות ושאינן מיותרות. ס'איז דא חנויות וואס זענען מיותרות, ס'איז דא וואס זענען שאינן מיותרות, ס'איז דא וואס זענען נישט decorated, זעה מעשה בית שאן ואמרו חכמים, המיותרות אסורות, ושאינן מיותרות מותרות. so די וואס זענען decorated איז טאר מען נישט נעמען, ווייל דעמאלטס וואס געשעהט איז אז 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 מ אז די געלט גייט גיין eventually פאר עבודה זרה ווייל די עבודה זרה גייט נעמען א tax. so רש"י איז מעורר אז אונז האבן שוין געלערנט אז לכאורה טאר מען נישט קויפן פון קיינעם דא. פארוואס? ווייל ס'איז יום אידם, יום אידם טאר מען נישט טון קיין ביזנעס. איז זאגט רש"י אז דאס אז מען טאר נישט טון ביזנעס ביום אידם איז א מורא'דיגע וויכטיגע caveat וואס אונז האבן נישט געהאט געזען ביז יעצט, און דאס איז אז ווען טאר מען נישט איז אזוי, מען טאר קיינמאל נישט פארקויפן, טארסט קיינמאל נישט געבן א בהמה אדער געבן א דעי, דאס טארסטו קיינמאל נישט טון ווייל דעמאלטס איז ער זייער happy. קויפן פון א גוי איז אזוי, סחורה וואס ער דארף רוקן, דאס טאר מען נישט קויפן, ווייל דאס מאכט אים פילן זייער גוט ווייל ער קען רוקן סחורה, אבער סחורה וואס ער וויל נישט רוקן, זאכן וואס בעצם ער מיינט נישט פארקויפן א דבר המתקיים, קויפן א דבר המתקיים וואס דאס איז בעצם א זאך וואס וואס ער דארף נישט רוקן, איז דעמאלטס בדרך כלל פארקערט, אז א מענטש האט נישט ליב צו פארקויפן זיין סחורה, איז וועגן דעם איז נישט דא די איסור פון פון קויפן, יא וואס רעדט מען דא פון? מען רעדט פון קויפן פון א גוי. קויפן פון א גוי א דבר המתקיים, נישט fruits און vegetables. קויפן פון א גוי א דבר המתקיים, דאס איז, דאס דאס מעג מען. מצד די איסור פון לפני יום אידם, אדער יום אידם. אבער אין א שטאט בחנויות מיותרות פון א עיר שיש בה עבודת כוכבים איז דאס טאר מען גארנישט. פארוואס? נישט ווייל די איסור אז ער גייט גיין דאנקן זיין געטשקע, no שייכות. די פראבלעם דא איז אז דו געסט די בפועל דו שטיצט די מוסדות. יא דו literally דיין געלט twenty cents on די דאלער גייט גיין צו די צו די טשורטש דאס טאר מען נישט טון. אמר ריש לקיש. לא שנו אלא מיותרות בוורד והדס. so, ריש לקיש גייט זייער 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 extreme, כאילו אונז וואלט מען נישט expected דאס. ריש לקיש פרעגט, מיט וואס איז עס, וואס זענען געווען די decorations? ס'איז דא א איסור אין די משנה אז אויב איינער איז אין א עיר שיש בה עבודת כוכבים, און ס'איז דא דא decorated stores, טאר מען נישט אריינגיין אין די stores. זאגט רבי יוחנן, פרעגט ריש לקיש I'm sorry, וואס זענען די decorations? איז אזוי, אויב די decorations זענען געמאכט פון פון זאכן וואס זענען aromatic, ס'איז דא דארט הדסים, ס'איז דא דארט flowers, איז דעמאלטס טארסטו נישט, ווייל דעמאלטס די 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 decorations, די flowers זענען עבודה זרה, און דו גייסט אריינגיין, איז דעמאלטס געסטו א נאמען פון עבודה זרה, און מ'טאר נישט, דא איסור, מ'טאר נישט די נאמען פון עבודה זרה. אבער אויב ס'איז נישט decorated מיט, דאס איז בעצם די פראבלעם. so אונז האמיר געזאגט אז די פראבלעם פון די משנה איז אז א חלק פון די taxes גייט גיין צו די עבודה זרה, זאגסטו איך האב נישט קיין פראבלעם אז די taxes גייט צו עבודה זרה, ס'איז נישט מיין דאגה. מיין פראבלעם איז אז דו האסט הנאה פון עבודה זרה. ס'איז דא די intake און די output. ריש לקיש האט נישט קיין פראבלעם מיט די output. ריש לקיש האט א פראבלעם מיט די intake. דו מעגסט נישט הנאה האבן, דו מעגסט נישט ארייננעמען הנאה פון עבודה זרה. צו צושטעלן הנאה פון עבודה זרה איז לאו דווקא א פראבלעם. כ'ווייס, ער קערט נישט וועגן דעם. וואס? נישט מיין געשעפט. איך קויף, איך בין נישט דא. איך בין יעצט געקומען קויפן א טיש. איך דארף קויפן א drill. דאס איז מיין פראבלעם. איך קום קויפן א drill. איך דארף נישט טראכטן מיין געלט. מיין געלט איז געגאנגען פאר דעם וואס איך האב עס פארקויפט. איך דארף טראכטן אז ס'גייט אנקומען מיט דעם א פראצענט פון די וואס איך האב. די פראבלעם איז אז דו גייסט אריין און דו שמעקסט די flowers און די זרה און דו האסט הנאה, דאס איז א פראבלעם. ס'איז א אנדערע issue. דאס איז אז דער גוי גייט גיין דאנקן. דאס איז א צווייטע זאך. אז ווען דו ברענגסט א שמחה, דאס איז א לפני עיוור פראבלעם. אז דו ביסט גורם פאר מענטשן צו דינען עבודה זרה. יעצט, עס איז, עס איז, ריש לקיש'ס שיטה איז אביסל נישט געשמאק, איך בין מסכים, ס'איז אביסל שווער. מ'דארף עס בעסער פארשטיין. אמר ריש לקיש, לא שנו אלא מותרות בוורד והדס, וואס שמעקט גוט. פארוואס זענען די קומסט אן מרייכע? אבל מותרות בפירות, אויב ס'איז, איך ווייס, פירות דארט, pumpkins, איז דעמאלטס איז מותר, מעג מען אריין אין די store, מען מעג קויפן, מאי טעמא דאמר קרא ולא ידבק בידך מאומה מן אחרים, זעסטו אז נהנה הוא דאסור, אבל מהנה שרי. זעסט אין די תורה אז אז די תורה איז מקפיד אז זאלסט נישט הנאה האבן, ולא ידבק בידך מאומה מן אחרים, אז דו טארסט נישט הנאה האבן פון עבודה זרה, אבער מהנה זיין עבודה זרה, אז דו געסט אים taxes, דאס איז נישט קיין פראבלעם. רבי יוחנן זאגט ניין, אפילו מותרות פירות נמי אסור, נישט נאר די די פארוואס, קל וחומר, אויב נהנה איז אסור, מהנה דער כל שכן, און דאס איז וואס מיין וואס דו האסט געוואוסט, ס'איז זיכער א אפגעפרעגט, ס'פילט מורא'דיג אפגעפרעגט אז א מענטש זאל קענען גיין קויפן און ער ווייסט אז, פשט אזוי, דריי טעג פאר דעם טארסטו נישט טון ביזנעס מיט א גוי, מעג נישט גיין קויפן ביי אים אין די store וועגן דעמאלטס גייט ער גיין און געדענקן און זיך גיין בוקן, אבער actually supply ען געלט פאר די עבודה זרה דאס זאל זיין מותר, ווי קען זיין אזא זאך? ס'מאכט נישט קיין טראפ sense. און דאס זאגט רבי יוחנן, מהנה אסור, אויב נהנה איז אסור איז מהנה זיכער אסור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. okay, מיתיבי. רבי נתן אומר. רבי נתן זאגט אזוי, יום שעבודת כוכבים מנחת בו את המכס. עס איז דא טעג וואס וואס איז דא א tax, א tax break. יעצט, ס'איז נישט סתם, ס'איז נישט אין די חק. ס'איז נישט פשט אז היינט איז דא א tax break. וויאזוי גייט עס צו? ס'גייט אזוי צו, מכריזין ואומרים, כל מי שנוטל עטרה, כל מי שנוטל עטרה, anyone וואס נעמט א אזא עטרה, אזוי ווי ס'מיינט אזוי ווי, ס'מיינט נישט קיין קרוין, ס'מיינט ס'מיינט מסתם אזוי ווי די wreaths, ווי אזוי הייסט עס? wreaths, ס'איז אזא wreath אזא, מ'לייגט עפעס אויפן קאפ, איז איינער וואס לייגט א עטרה אויפן קאפ, והניח בראשו, ובראש חמורו לכבוד עבודת כוכבים, יניחו לו את המכס, ואם לאו, אל יניחו לו את המכס. so דא איז דא א מורא'דיגע peculiar פראבלעם ווי א איד טרעפט זיך דא. טראכט אריין. א איד איז אין די שוק. און מ'איז מכריז אז דער וואס גייט לייגן בראשו ובראש חמורו גייט ער לייגן עפעס א עפעס א קרוין עפעס א design איז דעמאלטס באקומט ער א tax break. וואס דארף דער איד טון? איז אזוי. זאל ער לייגן? דאס איז לא יעלה על הדעת. יא? ס'קען נישט זיין. זאל ער נישט לייגן? זאל ער נישט לייגן, וואס איז דעמאלטס? צו שטיצט ער די מוסדות? איז מה נפשך? ווי גייט גיין די tax? ווי גייט די tax? tax גייט דאך צו די מוסדות. איז מען זאגט אזוי, איינער וואס טוט אן די קרוין באקומט א break, ער צאלט נישט קיין tax, און דער וואס נישט דארף יא צאלן. און וואס דארף דער איד טון? טוט ער אן, האט ער מודה געווען בעבודה זרה. טוט ער נישט אן, האט ער געשטיצט די מוסדות. וואס דארף ער טון? וואס? ניין, ווי קומט דאס אריין? פון וואס האט ער הנאה? פון די שמעק אדער האט הנאה פון די פון די discount? ניין, דא איז נישטא קיין פראבלעם פון הנאה, דא איז דא א פראבלעם פון מודה זיין. ער איז מודה בעבודה זרה. אה, עס קען זיין די break גופא. ניין, די tax break. אה okay, איז איך האב נישט גוט געלערנט. איין מינוט, איך האב נישט גוט געלערנט. אה זייער גוט, okay, זייער גוט, וועגן דעם האבן אונז געשי דא למעשה. יעצט זעסטו אז דו קומסט נישט אן איז א גרויסע פראבלעם, דארפסט אנקומען. איז איז רשי זאגט אזוי, אז אויב מען טיילט דארט אויס, מען טיילט דארט אויס די זאכן, די די wreaths, דאס טיילט מען דארט אויס, איז דארט אזוי אויב דו טוסט עס אן האסטו א פראבלעם פון נהנה, איז אה איז זיכער תוס' זאגט, כ'האב געזען אז תוס' זאגט אז קיין פראבלעם פון נהנה נישט דא אויף די tax break ווייל tax break הייסט נישט קיין נהנה. וועגן דו האסט געמאכט א tax און דו האסט מיך געמאכט עס נישט צו געבן, דאס איז נישט קיין נהנה, נהנה מיינט אז דו געבסט מיך עפעס, דאס אז דו האסט מיך נישט געגעבן, יא, די וועלט ווייסט אז אין math איז א negative און א negative איז א positive, יא, אבער דאס הייסט נישט קיין הנאה. פארוואס איז א negative און א negative א positive? יארן לאנג האב איך זיך געמוטשעט, איך האב עס plain נישט פארשטאנען. וואס איז פשט א negative און א negative איז א positive? ווייל פשוט, האסט דא א negative, האסט א לאך, די לאך drain ט עפעס, יא, so דו האסט א negative, יעצט, דו האסט געמאכט, האסט צוגעשטאפט די לאך, האסט אוועקגענומען א לאך, יא, דאס איז א negative פון א negative, איז יעצט גייט שוין נישט, גייט שוין גארנישט ארויסרינען, right? so דאס איז א positive ווייל דו גייסט האבן מער. יעצט, קיינער האט דיך גארנישט צוגעגעבן דא, האסט פשוט נישט פארלוירן. ס'איז דיין געלט. ס'איז דיין געלט, ס'איז דיינס, ס'איז גארנישט, איך האב דיך פשוט געזאגט איך גיי דיך נישט קנס'ענען. okay, על כל פנים. גערעכט, אבער ס'איז מיין געלט, דו האסט מיך נישט געגעבן קיין געלט. דו האסט פשוט נישט גענומען מער געלט פון מיך. דאס איז זייער א אנדערע מין נהנה, דאס איז נישט קיין פראבלעם. וואס איז יא די נהנה? ווי גערשי האט געזאגט, די נהנה איז אז די מענטש איז נהנה ווייל ער שמעקט. איז ממה נפשך דער מענטש האט א פראבלעם. אויב לייגט ער דעם עטרה, איז דעמאלטס האט ער איז ער נהנה פון עבודה זרה. אויב לייגט ער נישט די עטרה, איז ער מהנה פאר עבודה זרה. פיין. איז וואס דארף ער טון דא? לאמיר זעהן. וואס דארף ער טון? די גמרא גיי נישט אהין, וואס הייסט וואס דו דארפסט טון? וואס זוכסטו דארט אין די first place? גיי נישט אזעלכע פלעצער, וואס דרייסט זיך אזעלכע פלעצער האסטו אזעלכע שאלות. איז נישט נאר דעם, נאר די הלכה איז אז א איד גייט און ער קויפט עפעס אין אזא שוק, so איך ווייס נישט וואס ער האט געטון, אדער האט ער נהנה געווען אדער האט ער מהנה געווען, אבער whatever ער האט געטון גייט ער באקומען א גראבע קנס. וואס? אז whatever ער האט געקויפט דארף ער ארויסווארפן. און finished. ס'איז אסור בהנאה. okay, דאס איז ממש עבודה זרה בעצמה. איז לאמיר זען. מה יעשה? וואס דארף א איד דארט טון? ידיע נמצא שם מה יעשה? יניח נמצא נהנה, לא יניח נמצא מהנה. מכאן אמרו, הנושא מנוס בשוק של עובד כוכבים. איינער וואס האט געקויפט אין די שוק פון עבודת כוכבים, בהמה תעקר, די בהמה דארף מען עוקר זיין. פירות, כסות וכלים, ירקבו, זאלן שימלען. מעות, וכלי מתכות, יניחום לים המלח. so עפעס וואס גייט eventually disintegrate ן זאל מען זאל מען אוועק ווארפן, עפעס וואס גייט נישט דאס דארף מען נעמען אין ים המלח פטור ווערן דערפון. ואיזה עיקר, וואס מיינט עוקר זיין א בהמה, המנשב פיסותיה מן העקיבה למטה, אזוי ווי מען האט געזען נעכטן אז מען רייסט אויס די, אדער צוויי טעג צוריק, אז מען רייסט אויס די די אונטן פון די פיס. okay. קטנים מיעס, יניח, נמצא נמצא נהנה, לא יניח נמצא מהנה. זעסטו א ראיה צו רבי יוחנן. ווייל מען זעט דא אז וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז מהנה זיין פון פאר די פאר די עבודה זרה. איז לויט רבי יוחנן, I'm sorry, לויט ריש לקיש איז נישט דא קיין פראבלעם. לא ידבק בידך מן אחרים, אל נהנה, די תורה מקפיד און נישט מהנה. זאגט די גמרא, אמר רב משרשיא בריה דרב אידי, קסבר ריש לקיש, פליגי רבנן עליה דרבי נתן, ואנא דאמרי כרבנן דפליגי עליה. איז זאגט רבי יוחנן זייער simple, ביסט גערעכט, די ברייתא איז טאקע נישט ווי מיך, די ברייתא האלט יא אז מהנה איז א איסור, אבער ס'איז דא א שיטה וואס איז שיטת ר' נתן, וואס ר' נתן האלט אז מהנה איז מותר, און איך האלט ווי ר' נתן. נו, ווער איז דער ר' נתן? לאמיר זיך טרעפן מיט אים. רבי יוחנן סבר ולא פליגי, רבי יוחנן זאגט אז נישט קיין מחלוקת, ס'איז כולי עלמא מודה אז מהנה איז אסור. זאגט די גמרא לא פליגי, ולא פליגי, והתניא, הולכין לעירו של עובד כוכבים, מ'מעג גיין צו עירו של עובד כוכבים ולוקחין מהם, מ'מעג קויפן דארט א בהמה, עבדים, שפחות, בתים, שדות, כרמים, וכותב ומעלה בערכאות שלהם, מ'קען גיין אין זייער court און נעמען דארט ארויסנעמען שטרות, משא כ מציל מידם, יא ווייל אויב יא ווייל אויב איינער גייט דארט בשעת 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 די שוק, so ווער איז available דארט? so דארפסט דאך דארט שרייבן title, האסט דאך יעצט געקויפט א שדה, א כרם, ווער גייט דיך געבן די title? איז דארט דא די courts פון עבודה זרה, מעגסט דארט גיין, ווען דו מאכסט דעם title מיטן גוי, קענסטו דארט גיין אין זייערע ערכאות, פארוואס? ווייל דו ביסט מציל מידם, ווייל סוף כל סוף ביסט גערעכט אז למעשה דו ברענגסט, ס'קומט ארויס לכאורה א מכשול, סיי דו ביסט נהנה פון די, ביסט מהנה די עבודה זרה, די, ס'איז דא א פראבלעם אז די גוים גייען אזל און מודה, די פראבלעם זענען טאקע דא, אבער יעצט די פראבלעם פון אזל און מודה פון לפני ידיים אפשר איז נישט דא אזוי ווייט, אבער ס'קען זיין אז ס'יא, די אמת איז ס'קען זיין אז מיט דעם אז דו גייסט צו זיין court איז דאס אליין איז דא דא אין דעם א פראבלעם, אז דו אנערקענסט אין זייער אויטאריטעט און אז דו געבסט זיי כבוד און אפשר זאל טאקע זיין אזל ומודה, אבער די פראבלעם איז at that point אויב מ'האט דיך מתיר געווען צו קויפן א פעלד איז דעמאלטס מוז מען דיך לאזן גיין ווייל אויב נישט basically גייסטו קויפן א פעלד אן title. וואס דאס איז נישט דא אזא זאך, דאס איז א אפגעפרעגטע זאך, איז היות דו מעגסט קויפן די פעלד, איז דעמאלטס מעגסטו שוין מאכן title, ווייל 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 דאס איז מציל מידם, ווייל אויב נישט געסטו בעצם די גוי opportunity צו דיך בא'גנב'ענען מארגן. so היות שדות וכרמים מעג מען קויפן, ווייל לאמיר זאגן שדות וכרמים איז נישטא קיין פראבלעם פון פון אזלא מודה ווייל די מוכר איז מצטער, כנ"ל. איז דאס אז דו גייסט אין די court און דארט וועט ער הנאה האבן, און דארט וועט ער מודה זיין און דארט ביסטו מכיר אין עבודה זרה, דאס איז נישטא קיין נישטא קיין ברירה וועגן וועגן לא גזרו במקום ס'איז מיינע קינדער, ס'איז גוט, כ'וועל זיין אינדערהיים באלד. איז ווייל לא גזרו במקום די במנהג כמציל מידם. ואם היה כהן, אויב איז ער א כהן, מטמא בחוץ לארץ, א כהן מעג זיך מטמא זיין אין חוץ לארץ, דאס הייסט טומאת חוץ לארץ וואס איז א דרבנן, איז א כהן מעג גיין לדון ולערער עמהם, ווען ער האט א court case מיט א גוי מעג ער גיין, און ווייל אויך לא גזרו אין א מצב וואס ער איז כמציל מידם, כשם שמטמא בחוץ לארץ. אזוי ווי ער איז זיך מטמא מיט טומאת חוץ לארץ, כך מטמא בית הקברות. ער קען זיך מטמא זיין מיט א בית הקברות. איז זאגט די גמרא, בית הקברות סלקא דעתך, טומאה דאורייתא. פשט איז אזוי, דא איז דא א גוי וואס האט א court case מיט א, דא א איד וואס האט א court case מיט א גוי. איז די הלכה איז אז ער קען גיין לדון לדון ולערער עמהם. יא, ער מעג גיין צו צו די court מיט די גוי. אפילו אין א טומאת חוץ לארץ, דער כהן, און נישט נאר טומאת חוץ לארץ, טומאת בית הקברות, זאג מיר בית הקברות איז נישט דא אזא זאך, טאר נישט עובר זיין א איסור תורה דיך צו גיין, נישט דא עכ ז דבר, אפילו דאס איז א court case, גייסטו פארלירן אין די court case, טארסט נישט גיין זיך מטמא זיין בקום ועשה, נישט דא אזא זאך, גמרא אלא בבית הפרס דרבנן, בית הקברות מיינט נישט ממש א בית הקברות, ס'מיינט א פעלד וואס דארט איז דא א קבר וואס איז פארלוירען געווארן, meaning ס'דא אונז ווייס מיר אז אין די acre איז דא דא א קבר, אונז ווייס מיר נישט ווי, און די גאנצע פעלד, די גאנצע acre הייסט א בית הפרס, any part דערפון איז טמא מדרבנן און א כהן טאר נישט אריין step ן אין די פעלד. אבער אויב א כהן האט א court case מעג ער אדורך גיין די פעלד וואס איז א טומאה דרבנן צו גיין צו זיין court case מיטן גוי. און מטמא נישט נאר דעם אויך, און מטמא א כהן מעג זיך מטמא זיין ללמוד תורה ולישא אשה. אמר רבי יהודה, ווען מעג ער גיין אין חוץ לארץ לאמיר זאגן וואס איז טומאה ווען מעג מען גיין ללמוד תורה ולישא אשה? אמר רבי יהודה אימתי בזמן שאינו מוצא ללמוד, ער האט נישט ווי צו לערנען אין ארץ ישראל, אבל מוצא ללמוד, ווען ער האט יא ווי צו לערנען אין ארץ ישראל אינו מטמא, רבי יוסי אומר אפילו בזמן שמוצא ללמוד, יטמא, אפילו אויב אויב ס'איז דא ווי צו לערנען אין ארץ ישראל מעג ער אויך גיין צו זיין רעבן אין חוץ לארץ, לפי שאין אדם זוכה ללמוד מכל, אז נישט יעדער איינער, דאס איז די אין אדם לומד אלא ממקום שליבו חפץ, אז סוף כל סוף א מענטש האט א רבי וואס ער קליקט מיט, דעמאלטס אפילו איז דא אנדערע מענטשן, איז דא אנדערע ישיבות, איז מעג ער נאך אלץ גיין קיין חוץ לארץ לערנען תורה פון יענעם. אמר רבי יוסף מעשה ביוסף הכהן, שהלך אחר רבו לצידון ללמוד תורה. ואמר רבי יוחנן הלך כרבי יוסי. okay, זייער גוט. אונז האבן גענומען אביסל א detour, למעשה צום סוף איז איז אז מ'האט שוין גערעדט ווען עס איז דא א שרי גיין צו די גוי'אישע court system וואס דאס איז סתם ביום אידם וואס דאס איז א גרויסע פראבלעמאטישע זאך, און חזל האבן געזאגט אז מ'מעג ס'איז מותר דאס טון ווען מ'קויפט שדות וכרמים לאמיר זאגן פון א גוי מעג מען מאכן די title אפילו איז דא א פראבלעם פון אזלא מודה, אפילו איז דא א פראבלעם פון געבן כבוד פאר עבודה זרה, ווייל סוף כל סוף איך בין מציל מידם, איך דארף זיך נישט מאכן די שמאטע פון דעם גוי אז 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 ער זאל קענען דאס, און אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם גיין צו די גוי'ס court האט מען שוין געזאגט אז מ'מעג גיין ווען דו האסט א סכסוך מיט א גוי, מעג אפילו א כהן גיין קיין חוץ לארץ וואס איז די טומאת וואס איז טומאת ארץ העמים, אדער אפילו בית הפרס וואס איז אויך א טומאה דרבנן מעג מען זיך מטמא זיין, און by the way נישט נאר פאר דעם מעג מען זיך מטמא זיין, מעג זיך מטמא זיין ללמוד תורה, און נישט נאר ללמוד תורה ווען מ'קען נישט לערנען אין ארץ ישראל, נאר אפילו ללמוד תורה ווען מ'קען יא לערנען אין ארץ ישראל, ווייל אין אדם לומד אלא מה שליבו חפץ. Beautiful. זאגט די גמרא אבער ס'איז מעשה אונז זעמיר ארויס מיט א קשיא דא. פארוואס? ווייל דא איז געשטאנען אז הולך ליריד של עובד כוכבים. מ'מעג גיין צו א יריד של עובד כוכבים. רבי יוחנן האט געזאגט אז מ'טאר נישט גיין צו א יריד של עובד כוכבים, ווייל יריד של עובד כוכבים איז מהנה פאר די גוי. איז אויב א יריד של עובד כוכבים איז מהנה פאר די גוי, איז by the way איז א מחלוקת צוויי ברייתות. ווייל די ברייתא, די ברייתא פריער האט קלאר געזאגט אז אז ס'איז אסור בהנאה. מה יעשה יהודי אין אזא זאך זאל ער נישט גיין, און אויב ער גייט יא באקומט ער א קנס. דא שטייט ער מעג לכתחילה גיין. זאגט ריש לקיש זייער גוט, הוא אשר דיברנו לאמור, ס'איז א מחלוקת רבי נתן און חכמים, רבי יוחנן זאגט ס'נישט קיין מחלוקת, אויב אזוי וואס איז פשט אין די ברייתא? זאגט מיר לא קשיא, אמר לך רבי יוחנן לעולם לא פליגי ולא קשיא, כמה לקח מן התגר דשקל מכסה מיניה, כמה לקח מבעל הבית דלא שקל מכסה מיניה, ס'ווענדט זיך פון וועם מ'קויפט, מ'קויפט פון א בעל הבית אדער מ'קויפט פון א סוחר, אויב מ'קויפט פון א בעל הבית איז אזוי. אויב מ'קויפט פון א סוחר, די סוחרים, די shops, זיי זיי זענען, פון זיי נעמט מען די taxes. סאו חנויות מיותרות, אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די משנה, פאר זיי נעמט מען taxes. נאכדעם איז דא איינער וואס איז א בעל הבית, ער איז נישט קיין סוחר, אבער ער איז א בעל הבית און ער פארקויפט זיינע זאכן, ס'איז א יום השוק, ס'קומען אסאך מענטשן און ער פארקויפט זיינע זאכן, איז דעמאלטס מעגסטו, ווייל מ'נעמט נישט קיין געלט פון אים. די taxes איז א tax בעצם אויף די שוק. די שוק, יעדער איינער וואס האט א booth אין די שוק, צאלט twenty percent tax. און ס'איז דא חנויות מיותרות, דא בין איך נישט איינער מיט די חברה וואס ווילן נישט צאלן די twenty percent tax, איז קען זיין נארמאל, יעצט פשוט לאמיר אריינגיין א מינוט אין די קאפ פון די גוי, א גוי וואס ער איז לכאורה רוב מענטשן אין די שטאט וואס קומען צו די פלאץ, ער גייט מיט, יא דו טראכסט פארוואס זאל איינער לייגן decorations אויף זיין store אויב ס'גייט אים סך הכל קאסטן א tax? די סיבה איז ווייל מסתם גייען מענטשן דארט אריינקומען, מענטשן וואס קומען דא פראווענען די פעסטיוואל גייען גיין ערשט צו שטיצן פאר די וואס זענען אין די spirit of the holiday, מ'גייט נישט אריין, ס'איז דא א סיבה פארוואס אין holidays לייגן מענטשן decorations אויף זייער stores, ווייל ס'ברענגט אריין מענטשן אין די spirit of the holiday, וועגן דעם מסתם טוען מיר אסאך אסאך מער ביזנעס, איז אויך זיי זענען עובדי עבודה זרה זיי קענען באשטיין צו צאלן. על כל פנים איז אזוי, אין די שוק איז דא דארט חנויות מיותרות שאינן מיותרות, די חנויות מיותרות טאר מען נישט אריינגיין, און אויב די גאנצע שוק איז איין גרויסע דאס טאר א איד בכלל נישט אריינגיין אין אזא שוק, ווייל ער האט נישט צו זוכן דארט, און אויב גייט ער גיין ווערט זה אסור בהנאה וואס ער קויפט. נאכדעם איז דא אין די שוק, אין די שטאט, אין די דאס, איז דא איינער וואס פארקויפט, ער נעמט advantage פון די מצב פון די שוק, און ער האט א bike און ער וויל פארקויפן זיין bike second hand, מעגסטו קויפן די bike. יא, ער מאכט א שטיקל yard sale, דאס מעגסטו קויפן די bike, און דארט מעגסטו שוין מאכן די title, דאס מעגסטו אלץ טון ווייל ער צאלט נישט קיין tax. פיין, אמר מר, בהמה תעקר, פרעגט די גמרא ואיכא צער בעלי חיים, ווי מעג מען עוקר זיין א בהמה, איז דאך דא א איסור צער בעלי חיים, דו צופליקסט אים דארט די פיס, אמר אביי אמר רחמנא סורסיהם תעקר, ווען מען רעדט פון עבודה זרה איז עס א מצוה, ס'איז א מצוה אז אז מען דארף עוקר זיין די בהמה, איז נישטא קיין איסור צער בעלי חיים, איסור צער בעלי חיים אוודאי קען זיין אפילו א דאורייתא, אבער ווען דא איז א מצוות התורה, יעצט אוודאי דאס איז נישט די מצוה, די מצוות התורה ממש איז אויב ס'באלאנגט פאר די עבודה זרה איז דעמאלטס איז דא א מצוות סיים תעקר, וואס חזל האבן דא געטון זיי האבן extended די איסור אויף any זאך וואס האט צו טון מיט עבודה זרה און דאס אויך. אמר מר ואיזהו עיקר, מנשק פרשת מן העקיבא למטה, וואס מיינט עוקר זיין א בהמה? ס'מיינט אים צופליקן די פיס פון אונטן די קני. גמרא ורמינהי, אין מקדישין ואין מחרימין ואין מעריכין בזמן הזה. אז מען טאר נישט מאכן הקדש בזמן הזה. יא, אויב איינער פילט ער האט א מורא'דיגע טאג, און ער וויל, ער וויל, ער וויל, ער וויל עפעס געבן פאר די אייבערשטער, און ער זאגט, איך געב פאר די אייבערשטער געב איך מיין ווערט, ערכי עלי, לאמיר זאגן, אזא case, וואס איז ערכין, איז די געלט, די חוב, דארף מען געבן פאר די בית המקדש. יעצט, אדער ער האט א בהמה און ער זאגט הרי זה עולה. אזא מין זאך, דאס טאר מען נישט טון בזמן הזה, איסור חמור מאוד, פארוואס? וועגן וועגן ס'איז נישט דא וואס צו טון מיט דעם, יא, נישט דא נישט דא ווי צו נעמען. איז אין מקדישין ואין מחרימין ואין מעריכין בזמן הזה, ואם הקדיש והחרים והאריך, איז וואס טוט מען? איז א קנס. וואס חזל זאגן אז בהמה תעקר, פרס כסות וכלים ירקבו, כלי מזון כלי מתכות יוליכום לים המלח, ואיזהו ניקר, ואיזהו עיקר, נועל דלת בפניה והיא מתה מאליה. מען נעמט אריין דעם בהמה אין א צימער, מען שפארט עס צו, זאל שטארבן פון הונגער. נו, זעסטו דא אז עיקר איז עפעס אנדערש. דארט איז געשטאנען עיקר מיינט מען פליקט די פיס. דא מיינט עיקר, דו טוסט נישט גארנישט צו די בהמה, דו סך הכל ביסט מונע אז ער זאל קענען לעבן, יא, ס'איז נישט, דו טוסט נישט קיין active פעולה. זאגט די גמרא, זייער simple, אמר אביי שאני התם משום בזיון קדשים. דארט, איך וויל נישט צופליקן די פיס, ווייל די בהמה סוף כל סוף איז א קרבן עולה. איז אוודאי איז עס א מכשול און מען טאר עס נישט טון און וועגן דעם דארף מען פטור ווערן דערפון. אבער מען טאר עס נישט מבזה זיין, ס'איז דא א איסור פון מבזה זיין קדשים. איז דאס טאר מען נישט טון. זאגט די גמרא ונשחטיה משחט, זאלסטו עס שעכטן. און דעמאלטס איז אזוי האסטו עס respectfully געהארגעט. זאגט די גמרא, meaning דו קענסט יא actively עפעס טון? זאגט די גמרא ניין, אתי ביה תקלה, אז מ'וועט, א מענטש וועט עס עסן, און מ'וועט נישט כאפן, און דאס איז א גרויסע פראבלעם. זאגט די גמרא, ולישוויה גיסטרא, זאל מען עס chop it in half, וואס דעמאלטס איז נישט קיין בזיון אזוי ווי אויספליקן די פיס, אבער אבער ס'איז נבילה so קיינער גייט נישט עסן, אמר אביי אמר קרא, ונתצתם את מזבחותם, דאס רעדט מען דארט, עס איז די אלע זאכן וואס מען דארף דארט טון, און לא תעשו כן לה' אלהיכם, און פאר די אייבערשטער טאר מען נישט אזוי טון, איז basically משחית זיין, משחית זיין א זאך, אזוי ווי א בית עבודה זרה אדער whatever, השחתה לשם השחתה, דאס איז א מצוה צו טון פאר עבודה זרה, אבער לא תעשו כן לה' אלהיכם, פון דא לערנט מען ארויס אז מען טאר נישט, מען טאר נישט מוחק זיין את השם און די אלע מיני זאכן. איז לא תעשה כן להשם אלקיכם, פאר די אייבערשטער טאר מען נישט טון אזא זאך, איז דא דא א בהמה וואס איז קודש להשם, און די בהמה טארסטו עס נישט משחית זיין ווייל לא תעשה כן להשם אלקיכם, רבא אמר, מפני שנראה כמטיל מום בקדשים. ווייל ס'איז דא א איסור פון מטיל זיין א מום בקדשים, און דא זעט עט אויסזען ווי דו ביסט מטיל א מום בקדשים, ווי די גמרא נראה, ס'איז גארנישט נראה, דאס איז א מום מעליא. די גמרא הני מילי, ווען איז דא א איסור פון זיין א מטיל מום בקדשים בזמן שבית המקדש קיים, ווייל דעמאלטס חזי להקרבה, השתא דלא חזי להקרבה לית לן בה, נישט דא די איסור פון זיין מטיל מום בקדשים, און נישט דא און נישט דא בזמן ש בזמן שאין בית המקדש קיים, וועגן דעם איז נאר נראה כמטיל מום בקדשים. זאג מיר ולעוה כמטיל מום בבעל מום, דאף על גב דלא חזי להקרבה אסור. ס'איז דא אזוי אז בזמן שבית המקדש קיים איז איינער האט א בהמה וואס איז וואס איז הקדש, און די בהמה האט באקומען א מום, און די הלכה איז אז מ'טאר נישט מטיל זיין נאך א מום אין די בהמה אויך נישט, טארסט נישט טשעפען, אפילו ער איז נישט חזי להקרבה, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דו זאגסט אז בזמן הזה וואס א בהמה איז נישט חזי להקרבה מעג מען מטיל זיין א מום אין די בהמה, פארוואס? לא יהא אלא די בהמה אזוי ווי ס'איז א בעל מום בזמן שבית המקדש קיים, וואס ביידע זענען נישט חזי להקרבה, איז זעסט איז חזי להקרבה נישט קיין סיבה זאלסט מעגן מטיל זיין א מום. וואס הייסט בזמן שבית המקדש קיים א בעל מום טאר נישט מטיל זיין מום? זאגט די גמרא, ניין. פארוואס? ווייל דארט בעל מום נהי דלא חזי לגופיה אלא דמא חזי, לאפוקי דלא דמי לא גדול אלא לגופיה חזי. אז בזמן שבית המקדש קיים איז דא א בהמה א בעל מום, איז אפילו מען קען נישט מקריב זיין די בהמה אויף די מזבח, אבער די ווערט, די בהמה איז נאך אלץ קודש ווייל די ווערט איז דא ווי צו גיין, קען גיין לבדק הבית. היינט איז נישטא נישט קיין בדק הבית, נישטא קיין גארנישט. ממילא די בהמה איז נישט חזי פאר גארנישט. איז אויב אזוי נישטא קיין ענין נישט מטיל זיין א מום. אשכח רבי יונה לרבי אילעא דקאי אפתחא דצור. רבי יונה האט געטראפן רבי אילעא וואס איז געשטאנען ביי די שער פון צור די שטאט. אמר ליה קתני בהמה תעקר. עבד מאי. so, איינער געקויפט א עבד ביי דעם שוק. פיין. יעצט, ער האט נישט געהאט קיין רעכט צו זיין ביי די שוק, אזוי איז געשטאנען. any זאך וואס מען קויפט דארף מען אוועקווארפן. נישט אוועקווארפן, דארף עס משחית זיין. א בהמה דארף מען עוקר זיין. יא, דא רעדט מען פון א בהמה פון עבודה זרה וואס מען קען יא עוקר זיין. אונז זעמיר צוריק צו עבודה זרה. א מינוט האט מען גערעדט פון קדשים. אבער זעמיר צוריק צו עבודה זרה, דארט דארף מען עוקר זיין בפועל, מען דארף עס הרג'נען. וואס אויב איינער קויפט א עבד דארף מען הרג'נען די עבד? איז אזוי, אויב ס'איז א עבד ישראל, פשט די עבד האט אמאל באלאנגט פאר א איד און ממילא איז א חצי גר און מחיוב מצוות קשר חלילה וחס, איז אזוי, עבד ישראל לא קא מיבעיא לי, ווייל דעמאלטס אוודאי טאר מען נישט, כי קא מיבעיא ליה עבד עובד כוכבים, די עבד איז א גוי, ער איז א עובד עבודה זרה, מאי אמר ליה, מאי קא מיבעיא לך, וואס פרעגסטו, תניא, ס'איז אפענע ברייתא, עובד כוכבים, ורואה בהמה דקה לא מעלין ולא מורידין, אז א גוי טאר מען נישט הרג'נען, אבער מען דארף נישט ראטעווען אויך נישט. איז א איז די דא רעדט מען פון א גוי פון א עובד עבודה זרה. דא רעדסטו נישט פון עבודה זרה, דא רעדסטו פון א עבד וואס איז א עובד עבודה זרה, דאס איז כאילו ער איז א שוואכערע עובד עבודה זרה. ווייל ווייל ער בעצם נישט נישט באלעבאס אויף זיינע אייגענע choices. איז אויב א גוי א עובד עבודה זרה טאר מען נישט הרג'נען, איז אוודאי עבד טאר מען אויך נישט הרג'נען. איז אויב אזוי קענסטו נישט הרג'נען. נישט דא די ענין פון הרג'נען די עבד. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא. קתני לוקחים מהם בהמה עבדים ושפחות, עבד ישראל, או דלמא אפילו עבד עובד כוכבים. אז עס שטייט אז מען מעג קויפן א עבד. מען מעג קויפן א עבד פון דעם גוי. okay. איז יא, לויט ר' נתן, לויט ר' נתן מעג מען קויפן א א איינע פון די זאכן וואס מען מעג דארט קויפן איז, מען מעג קויפן א עבד. יעצט די זאך איז אזוי, יעצט קען מען אנקוקן די גאנצע די גאנצע market, די גאנצע סיבה וואס ר' נתן לאזט דיך קויפן, איז ווייל יעדע בהמה וואס דו קויפסט איז נאך איין בהמה ווייניגער וואס מען גייט מקריב זיין פאר עבודה זרה, און יעדע מאל מען קויפט איז בעצם איז איז אזוי, אויב די עבד איז א ישראל פארשטיי איך זיכער פארוואס מען דארף ארויסנעמען דעם עבד פון פון א גוי'אישע owner, דאס איז פשוט אז מען זאל מעגן קויפן. אבער פרעגט ער, אבער וואס אויב די עבד איז א עבד עובד כוכבים, און וואס איז דעמאלטס? עבד ישראל, או דלמא אפילו עבד עובד כוכבים, אמר ליה מסתברא עבד ישראל, די עובד עובד כוכבים, למאי מיבעי ליה? וואס דארף מען אים האבן? וואס וואס האסטו אויפגעטון פונעם קויפן? וועם האסטו א טובה געטון אז דו האסט געקויפט דו האסט געקויפט די עבד היינט? שפחה מוז דאך זיין א שפחה כנענית. כ'הער נישט. שטייט עבדים ושפחות. שפחות מוז זיין מ'רעדט פון א גוי'טע. פארוואס? ווייל א איד הייסט נישט קיין שפחה. זי קויפט זיך נישט שפחה, זי גייט ארויס גלייך אין חיות. עבד בלייבט זיין עבד. איך האב פארשטאנען. איך האב פארשטאנען אז מ'קען, מ'רעדט אפילו פון א עבד וואס איז א עבד כנעני. נישט נאר פון א איד proper. א עבד כנעני וואס א איד האט געהאט גע own ט למשל פארדעם. כ'ווייס נישט, קען זיין איך בין wrong, אבער מסתם איך בין wrong, ווי נעמסט. א עבד עובד כוכבים וואס האסטו אויפגעטון? יא. איז לאמיר זען, כי אתא רבין אמר רבי שמעון בן לקיש, ניין. אפילו עבד עובד כוכבים, פארוואס מכניסו תחת כנפי השכינה? ווייל מיט דעם וואס דו קויפסט, מיט דעם וואס א איד קויפט א עבד, איז ער א מכניס, דארף ער דיך מקיים זיין, ער דארף זיך אננעמען א גיירות, איז ער, האסטו עפעס אויפגעטון, האסט מכניס געווען א מענטש תחת כנפי השכינה. אמר רב אשי, אטו בהמה מאי מכניס תחת כנפי השכינה איכא? נישט די בהמה. וואס איז די מכניס כנפי השכינה איז דא ביי א בהמה? זעסט דאך איז מתיר צו קויפן א בהמה אויך. איך זאג אזוי, די איינציגסטע justification פארוואס רבי נתן וואלט געזאגט איך מעג קויפן א עבד עובד כוכבים אויף די יום השוק איז ווייל דו טוסט עפעס אויף, נעט, האסט עפעס אויפגעטון, אז וואס? האסט מכניס געווען א מענטש תחת כנפי השכינה. וואס איז מיט די בהמה? האסטו מכניס געווען תחת כנפי השכינה? ניין. און אפשר מעתי'. אזוי האבן די גוים איין בהמה ווייניגער. הכא נמי דמעטי שרי. איך דארף נישט צוקומען צו דעם אז אז ביסט מכניס תחת כנפי השכינה. מיט דעם אז די גוי האט דא ווייניגער עבדים, דאס דאס אליין איז א אויפטו. רבי יעקב איז אבן סנדלה, רבי ירמי' איז אבן פיתה. רבי יעקב קויפט שיך, און רבי ירמי' האט געקויפט ברויט ביי די וואס די פראמעט פסקים איז איין תוספות איז איז ער האט געקויפט זיי האבן ביידע געקויפט ביי דעם שוק האבן זיי געקויפט די די ענינים. אמר לאחד לחבריה יתמא, די יתום די, א יתום מיינט איינער וואס האט נישט קיין ס'איז א insult, דאס מיינט דו האסט ביי קיינעם נישט געלערנט. כאילו דאס איז דאס איז דו ווייסט וואס דו טוסט. יא, א יתום ווייסט דאך נישט וואס ער טוט, ער האט דאך נישט געזען וואס זיין טאטע טוט. איז האט אים אנגעשריגן, יתמא, עביד רבך הכי, דיין רבי האט אזוי געטון? דו קויפסט עפעס שיך אין די יום השוק, ווער האט דיך געלאזט קויפן שיך? מ'מעג קויפן שיך? יא, אזוי האבן זיי איינער געזאגט פאר די צווייטע. אמר לאחד לחבריה, יתמך עביד רבך הכי? אמר לאידך יתמך עביד רבך הכי? נאר וואס? וואס האבן זיי טאקע ביידע געקויפט? לכאורה רבי יוחנן זאגט דאך איז דא א איסור מהנה צו זיין עובד כוכבים. גמרא תביא מבעל הבית זאגן כל אחד ואחד סבור חברו מתגר זאגן. אז רבי יוחנן האט פריער געזאגט אז מ'נעמט דאך נאר די taxes פון די סוחרים פון די shops, מ'נעמט נישט די taxes פון די פריוואטע מענטשן, און זיי האבן ביידע געקויפט individually פון א yard sale, און זיי האבן ביידע געטראכט אז דא איז דא א ריזיגע שוק, מסתם האט דער אנדערער געקויפט יא פון די שוק. איז וועגן דעם האבן זיי זיך אנגעשריגן איינער דעם צווייטן, און למעשה האבן זיי ביידע געטון די ריכטיגע זאך. דאמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא לא שנו אלא ליקח מן התגר דשקלי מיכסי מיניה, אבל ליקח מבעל הבית לא שקלי מיכסי מיניה מותר. אמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא אלמלא רבי יוחנן הא זימנא, אויב רבי יוחנן וואלט היינט געלעבט, דאס איז די ultimately אויב די רבי וואלט היינט געלעבט וואלט יא, איז אלמלא רבי יוחנן הא זימנא ווען רבי יוחנן וואלט היינט געלעבט, איז באתרא דקא שקלי מיכסי אפילו מבעל הבית הוה אסור. אז היינט איז שוין נישט ווי אמאל, און היינט איז נעמט מען taxes אפילו פון די בעל הבית, און ממילא די גאנצע איסור וואס די גאנצע היתר פון רבי יוחנן איז נאר געווען גע base ט אויף certain legalities, היינט די legalities האבן זיך געטוישט, און וועגן דעם אויב רבי יוחנן וואלט היינט געלעבט וואלט רבי יוחנן גע'אסר'ט צו קויפן פון א בעל הבית אויכעט, אבער למעשה רבי יוחנן לעבט שוין נישט. זאגט די גמרא אלא איני היכי זבין מבעל הבית. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט ווי אזוי האבן די צוויי הייליגע צדיקים רבי יעקב און רבי ירמי' ווי האבן זיי געקויפט פון דעם גוי, לכאורה אונז האבן מיר געזאגט אז זיי האבן געקויפט פון א בעל הבית, אבער זיי זענען א דור נאך רבי יוחנן, זיי זיי זענען די דור פון תלמידי רבי יוחנן, זיי זענען תלמידים פון רבי יוחנן אזוי ווי רבי אבא זענען אלע דריי תלמידים פון רבי יוחנן, איז אויב אזוי אויב די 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 government היינט נעמט taxes אפילו פון די בעלי בתים איז ווי אזוי האבן זיי געמעגט, זאגט די גמרא שאינו קבוע זבין. מבעל בית, מבעל בית שאינו קבוע זבין. זיי האבן געקויפט פון א בעל הבית שאינו קבוע. דאס איז נישט פשט, איי, זעט זיך אויס אז ס'איז דא א בעל הבית קבוע, ס'איז דא א בעל הבית שאינו קבוע. ס'איז דא איינער וואס לייגט ארויף א sign אז ער האט א yard sale. איז אזא מענטש דארף צאלן taxes. אבער נאכדעם איז דא איינער וואס מאכט נישט קיין yard sale. ער גייט, ער האט א bike, און ער פארט אדורך מיט די bike, און ער פרעגט מענטשן, אזא מענטש איז נישט דא וועם צו נעמען taxes, קיינער ווייסט נישט וואס איך האב געקויפט, קיינער ווייסט נישט וואס איך האב פארקויפט. זיי האבן געקויפט פון אזא מין בעל הבית שאינו קבוע, וועגן דעם האבן זיי נישט עובר געווען א איסור, אבער בזמן הזה וואלט רבי יוחנן גע'אסר'ט אפילו פון א בעל הבית אויכעט, און מסיימים בטוב.